Feñchig bihan. Kaset oa bet Feñchig bihan da vakañsiñ e Plougouloum, 5 kilometr eus Kastell-Paol. Pell eus e dud. Setu oa deuet da vezañ paseet un dervezh gant e vamm-gozh, oa deuet dija da vezañ un tammig inouet. Setu e c'houlenne digant e vamm-gozh Mammig-gozh, c'hoant 'peus c'hoari ganin? O ya 'vat, ma faotrig vihan. C'hoant 'm eus c'hoari ganez. Posubl e vefe dit, mammig-gozh, c'hoari ar c'haour? Oh nann 'vat, n'on ket kap da c'hoari ar c'haour. N'ouzon ket penaos e ra ar c'haour. N'eo ket diaes koulskoude. Be, be, be. Nann. N'on ket gouest. Kadout marteze Ha neuze, da c'hoari ar bleiz. Oh, pas muioc'h. N'ouzon ket c'hoari ar bleiz. Mammig-gozh, aboe peur 'peus ket graet ar garantez gant tadig-kozh? Ouh!